Di balik keindahan sungai Australia, hidup salah satu makhluk paling aneh dan misterius di dunia. Hewan ini adalah platypus. Hewan ini adalah kombinasi dari berbagai ciri yang tampaknya mustahil. Memiliki paruh seperti bebek, ekor seperti berang-berang, dan kaki berselaput. Yang lebih mengejutkan, platypus adalah mamalia, tapi mereka bertelur. Ya, bertelur. Dan lebih aneh lagi, platypus jantan memiliki sengatan beracun di kakinya. Paruh mereka dipenuhi sensor elektrik, memungkinkan mereka mendeteksi pergerakan mangsa di dalam air, bahkan dalam kegelapan. Platypus adalah pengingat betapa luar biasa dan tak terduganya alam ini. Sebuah misteri hidup yang terus memukau para ilmuwan hingga hari ini.